fi yw Ceri Lloyd ac I fi yma I ateb gwbl o gwestiynau amdano fi fy hun a fy lifestyle. Felly, fi'n gwybod mae'n lot o ddiddordeb o amgylch y ffaith bod fi'n vegan ac yn dilyn diet sy'n syliedig ar blanhigion. Fi wedi bod yn vegan am tua 6 mlynedd erbyn hyn a I fi newydd ysgrifennu llyfr sydd nawr ar gael i'w gael ei archebu o'r enw O'r Pridd i'r Plat. Felly mae O'r Pridd i'r Plat yn cynnwys llwyth o reseitiau vegan wedi selio ar blanhigion. Mae fe hefyd yn cynnwys ymarferion yoga ac anadlu, llwyth o wybodaeth ar byw yn gynaliadwy, torri lawr o'r gwastraff a byw yn ymwybodol. Felly hefyd yn y llyfr wnaeth chi ffeindio fy stori bersonol I, pam nes I troi'n vegan a sut mae hwnna wedi newid y mywyd I. Felly, mwyn y fideo yma, fi'n mynd I drial gytogi'r stori gymaint a fi'n gallu. Pan o'n i'n 13 nes I gael yn swydd cyntaf fi fel actores, gweld yn hun nôl ar y sgrin a casau beth o'n i'n gweld a teimlo fel rhaid I fi golli pwysau. Felly dyna oedd dechrau ar y merthynas negyddol gyda bwyd, a nes I dechrau torri bwydydd allan o niety nes yn y diwedd o'n i'n trial yn fwriadol mewn trwy'r diwrnod heb bita unrhyw beth. Yn amlwg oedd hwn ddim yn ganaliadwy o gwbl. A nes I gael mewn I coleg drama ac oedd angen lefelau uchel iawn o egni arno fi gael trwy y diwrnod. Ac erbyn I fi gyrraedd gatre, o'n i'n llwgu yn teimlo'n wan ac yn sal, felly nes I gael mewn i'r habit o binge eating. Felly fyswn i'n trial yn bita unrhyw beth o gwbl, ond wedyn yn cael yr pwynt lle o'n I just mor starfo. Fyswn i'n mynd i'r archfarchnad yn prynu llwyth o bwydydd oedd yn ofnadwy yng nghorffi. Felly bwydydd llawn siwgr, bwydydd wedi prosesu, prydiau parod a takeaways. Felly erbyn diwedd y 10 mlynedd y coleg drama, o'n I yn teimlo ac yn edrych yn ofnadw. Nes I gael asiant, o'n i'n mynd lan am clyweliadau, ac o'n i'n teimlo mor anhyderus yn fy nghroen fy hun, a o'n I wedi magu pwysau, sef y gwrthwyneb o beth o'n i'n trial wneud. Oedd yng nghroen i'n ofnadw, oedd lefelau egni fi yn ofnadw ac o'n I wedi mynd trwy cyfnod o iselder achos o'n I jyst yn erfyn ar rhywbeth I newid achos o'n i'n teimlo'n ofnadw ar y tu fewn ac yn edrych yn eitha ofnadw ar y tu allan. Ac yn amlwg fel actores, mae'r teimlad yna jyst yn ofnadw bod ti'n gofyn mynd I clyweliadau bod y flaen y sgrin yn teimlo fel o'n I. Felly nes I troi at Instagram, oedd Instagram yn app eitha newydd ar y pryd a mae fe dal I fod yn lle fi mynd ar gyfer ysbrydoliaeth ac ar y pryd nes I ddod ar draws account fenyw mae'r enw Chris Ca o Efrog Newydd ac oedd Chris Ca wedi ysgrifennu llyfr yr enw Crazy Sexy Diet ac ar y pryd o'n i'n meddwl dyna exactly be fi angen diet. Ond pryd nes I dechrau darllen y llyfr, o'n i'n sylweddoli, wel, mae Chris yn sôn mwy am lifestyle na diet, ac erbyn I fi orffen tudalen olaf y llyfr, o'n I wedi prynu NutriBullet, wedi dechrau wneud smoothies a juices, wedi wneud allan o cynnyrch organic, wedi dechrau creu reseitiau, wedi selio'r blanhigion vegan a wedi gweld y newid syth bin o fewn wythnos. O'n I wedi colli pwysau, oedd yng nghroen I wedi clirio, oedd lefelau egni fi yn anhygoel ac yma tro cyntaf am blynyddoedd o'n i'n teimlo mor awesome a hyderus unwaith eto. Felly, yn ogystal â'r bwyd, un peth arall nath trawsnewid fy mywyd I oedd yoga. A yn amlwg achos be o'n i'n mynd trwyddo gyda'r bwyd a'r ffordd o'n i'n teimlo amdano fy nghorff fi, oedd gyda fi perthynas mor ofnadw gyda fy nghorff a yoga oedd un o'r pethau yna nath really helpu fi gysylltu gyda fy nghorff fi unwaith eto. Ac bod fi wrth fy modd gyda ran corfforol o'r yoga, un peth ers I fi hyfforddi fod na thrawes yoga I fi wedi cysylltu gyda yw'r anadlu a newch chi weld fi ar Instagram yn mynd ymlaen amdano ymarferion anadlu. A reswm am hynny yw fi'n teimlo fel bod yr ymarferion anadlu wedi helpu fi I wybod sut yn union I fi'n teimlo a helpu'n hun I reoli fy emosiynau. Felly mae fe'n helpu fi deimlo'n fwy presennol, lot llai o dan pwysau, os I chi'n rhywun sydd yn delio gyda lot o stress yn eich bywyd ag anxiety, mae anadlu'n anhygoel ar gyfer hwnna. A mae fe hefyd yn gwneud I fi deimlo mor positif. Felly dyna un o'r pethau fi mwynhau dysgu orau nawr yw'r ochr anadlu a un o'r pethau I fi'n caru wneud I fi fy hun.
i helpu fi deimlo'n well. Felly, dyna pam wnaeth chi ffeindio fy hoff ymarferion anadlu a yoga yn y llyfr yma yn ogystal â reseitiau. Allwch chi fynd i'r link yn y bio Instagram fi, ffeindio y link i archebu y llyfr yma. Instagram fi yw Kerry_Lloyd, a wedyn mae hefyd gyda fi gwefan www.saib.yoga, S-A-I-B. A mae croeso chi gysylltu gyda fi os ych chi'n uniaethu gyda'r stori yma neu eisiau siarad unrhyw beth trwyddo gyda fi wastad ar gael ar Instagram, fi'n caru'r app yna. Trwy'r gwefan hefyd mae yna ffordd o gysylltu gyda fi. Mae yna reseit sydd o'r llyfr ar gael ar gwefan Lush, y pe pwmpen un o'r reseitiau ffefryn fi o'r llyfr. Mae fe'n reseit hydrefol, felly newch yn y hydref os ych chi'n gallu, a'i fwynhau yn y hydref, ag gobeithio bod chi wedi mwynhau fi yn mwydro yn y fideo yma. A fi'n mynd i stopo siarad nawr, ond diolch o galon am wrando arno fi a fy stori a... Sorry, fi jyst yn mynd i stopo siarad.